Ko ang tabuk kaisa bukhukni nogo thangwi tongo. Hwnkhe tasingo hwnkhe ano sai rohorjak je bukhuk kisa ani nok phai naiphai khe di, ani nokni obosta tamo wng tongkha hinwi. Bini nok bo belai biriman man tongphu, mane onek mane kosto khe choli ma tongo ta bo. Hwnkhe ang tabuk borok nogo thangwi norokno phunuknai kok thaiya thuisu aiko sarinai bo bai hwnkhe tak nokhorkha ani nokni. Watwi bo phai tongo, watwi thakya ku, uma. Iko, ang phai sok bai kha. Bukhuk songni nogo. Bukhukni dukhuni khobor khwnawi ang bahaino. Muina muchungo bo uanao bono. Bo bahai khe tong hwnwi bo bai, bono swngna phaimani ang. Hwnkhe ang bo bai kaisa kuisu kok salainai norok jotono khwnadi ani video nai tongnai takhuk tei bukhuk songno tei bayap chayarokno. Bini khobor khai naidi. Eko watwi bo thakya, kwtal phano watwi phai tongo. Tasingo nokbar phaiwi bwswk jati tamo wngkha sai khna rikha dohni. Nokbar phai tini bwswk jati khoti wngkha tini jora tei. Kuai bo thangsa. Kuai thangnwi waisa bai kram khe swbai kwlang gra kha swkang. Oh. Waisaino yang aboro pochim kunani nobar khaikha. Ang khai mui songwi tong ta, khai waisa se aboro tin grang sa phaikha, borokno mui mai song sang yago kathi thwijak. Mui obo joto twi habai se, ha rok habai se chai manya. Somrogo twi kuplung habai som boyung bai ang twi pung bai kha. Hikai nok bising se hao hao watwi habwi thang tu. Sal tin bo kubui thang kha. Ai pan se sal pot, bosor poti no sida nok. Ko tin uri tlang ano nok sumudru wng ano thui tongma tongma ro. Bisna potorok thui ko jotono ekbare siwoi lob lob siwoi cherai rok bo abra khari miya rok no atwi wngmani bisa tongkha. Sida cherai rok. Ang khe muina muchungo kakini khobor no khwnawi bukhuk. Kakini ri sumano bono kok kwrwi hwnkhe. Sida abene bo bini kostoni khobor bo sana sajao sika. Hwnkhe yak bo sida nok huk bo kwrwi hwnkhe sida abeno nokbar phaikha hwnkhe bo burum burum sa nokbar rok kirijakmani bo. Sai bo sai khwnamani bini khobor khwnadi bo jaga tong bo nokbar phaikha hwnkhe. Hi sadi. Char thokma tola o chuki thokma tola ar bolok khogwi tongo. Hwnkhe bolok khogwi tongmani bwkha maniya. Yang bo pherang gram kha kogri yang bo brum kha yang tin bo brum kha yang tin bo gram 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 kuk sawa nangkha. Twi bo hau hau hau. O sida bini ebino sumudu o koni. O nodini twi kothoma hor kwcharok. Dangai rok, chakari rok, gola rok, yachakna sele suko, akai suko, usuk jora. O nogo phaima, o nogo phaima, tamo tangmani. Soka hinla mankho, manma to. Hala bo maya, abo ek lok, ek loke bo rang maya, a hani nok khungsa mama se. Hingke nukhung. Hingke o khwlagadi bukhuk, hingke nwng o ko kutha nok je manmani sorkaro, bisi bwswk borok kakhwna, abo bwswk rok balok khwna. Balok khable, iko 10 bosor lura kasu. Lai kha, lai khna, lai khna, lai khna. 10 bosor lai kha, tam lai ya, o, lai kha, lai kha, 10 12 bosor wng khna. 12 bosor wng khna tabuk bai, tobo hwnkhe agi poila mankha, abo kom, abo khai nok se hala mali, abo kom damni nok, abo nang chaya himaya. Sorkar le rohorwi tong khna, kwrwi nok, kwrwi rokni, kwrwi rokni, abo to jotono building hwnkhe le tam gwnang tam kwrwi hinwi no jotono rinani hinwi sorkar le ayang kendro sorkar le bole budget rohor de tam ma hai. Hingke nok khe paka nok rok maya kha diba? Chwng le tangwi abo paka nok rok, uko dalan nok rok maya ba. Nwng mana muchung kha ta na? Mana muchung kha ang bo. Nobar kirima bagwi tong maya. Kirima bagwi. Chikon saka hai phano tangwi ang bo pura khe phunuk nai ta ang bo. Kotubu ang tangwi phunuk kha na. Ang aswk sorkarni rang bai bo buile hino cover khainai ni din gaini nago. Ang sorkarni rang bai cover khe phunuk nai ta. Ang kosto khai khainai ta ang. Dokan ang khai kotorma tangya ta ang chikon kha phano tangwi ang tei kebo muti hino. Nwng o bhai party o hindi ba misil meeting nohor diba nukjak diba. Tam nok mai nok rinai, nok rinani hinta ba. Aro, aro thangsa jao ang bo nukjago. Kubui diba misil rok himnai jao hwnna. Misil rok himwi naija jao manna muchungwi ang ba. Hingkhe o party khainai rok bai party ba borok ba tam hin sani ang bo bongno bo chaya hinya. Jesa party no khe ang chaya le hinya. Ang khe nok se dorkar ang. Ang nok mannan se dorkar ang khai. Ang abo changmang, changmang, changmang ris di bai gila kha. Oi, bo khai bosor poti, bosor poti ko nokbar kotor phaikha hinkhe no, pura mwtai chak phu, o Prabhu, o Bhogoban kisa nokha khaisidi. Punjora phan tan siwano to mwthak jasidi, mane volume kom khaima hai ta bo. Mwthak khe, mwthak khe, mwthak khe, o duai rite, rite. Tei sa sa oro chrak, chrak. Naikhlai langliya de. Grum, grum khe. Iki, abisik bisigo man kundri bo phaipo. Abdo kiri. Phaiya no, pherang phaiya no. Aban watwi chrak chrak nogo habano. Sida thok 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 khe kiro. Ang bo bukhukno, ang bo bukhukno maya bo nango, hwnkhe mwnwina muchungo do, haiphano no ano chaya ta manjak di. Ang amtwi khe mwnwi no tongo, mwnwina muchungo ang. Hwnkhe na, naisik naidi, ang nokno tabuk phunukgano bini nok rok bo bahai khe tong, naisik bo mami songmang songmang pura haino som rogo pura twi rok hapai kha. Boyong kupulung. Boyong kupulung. Mui karai chai maliya kubui na aswk sa. Abai waisa chrak khe rwgwi twi se kupulung. Bini bosor, iko, bosor sida haino nobar phai khe kirijagwi chuki tola habwi mwtai chakmani pura hai pun jora se sida baksa kha pun mwtai rijak nai. Chak, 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 montri thango. Hai da. Olo se nong borok rok bai. Oko bwsai maliya da twi rok khipai ni hijago. Tamo tamo abo hai nok mani. Iko na hadi. Nok tangwi bahai twi khibjak khlai. Jalang. I nok iko bo kwbwi de sana chengra sa naki thokai sa norok no phunugwi tongo ang bini nok nukhung rok bahai na hadi iko. Bahai khe tongja bo, ko atwi khe no. Watwi phaikha hwnkhe bo. Bwswk jora tei kosto abo hani tasingo bahai twi dol dol pura twi oko khokchawi bwswk khwbwi kana bukhuk haya da. Iko na, iko na, nang phungni dogan phung ar kisa hi. Nang kisa dogan khulugwi phungwi ta. Bisa se khai naijadi norok bo. Ang tubu de sa, saya de sa. Aw. Pura twi khoksa paijak sina. Twi khoksa duro ko. Joto ta sigi thisi tongna bo jaga kwrwi, chana bo jaga kwrwi. Aswk wngkha, o bolongni toksa toktwi rok tongna jaga kwrwi, haino buphang saka birwi tongma hai se ma kwlai, to bokle bokhok tungwi kwrak khai, basa basa tok rok le tongna kwrwng khai tongmani khe chwng khe tok buya hwnkha, bwsak chikon buya hwnkha. Abo hwnkhe nwng bo sasidi, jesa sorkar no phano bobo iko sida jesa sorkar bai phano sajak kha khe misil misil himdi hwnkha khe mas kaisa ni bisingo no pura tin charta party o misil himpu bo. Bono khna kha hai ma mwnwi o. Aswk bo nugo nukmale nukya le wngya, mane oko meeting rogo, mane jesa bo obotwi ekta party hinwi bo wngliya tam bagwi hwnkha hwnkhe bo o nok mana muchungo, oi bui bai sajak kha hwnkhe himja jago ta bobo, pura haino nok rinai hwnkha khe bobo misil rok himwi phunukjak pho khe misil himya khe nok riya hwnjak bo. Aboni bagwi bo misil himwi himwi phunukjak buino phunukjagwi na. Party phone, party khaina, party khaina rok phone. CPM party khaphuru khe CPM him naijago, Congress him naijago. Daborok khe daborok. Daborok khe daborok him naijago. Tabuk o BJP khe BJP himwi naio. IPFT him himani aro bo thangwi naikha ang. Kom sara gwnangwi thangkha, misil misil thango ang. Nok mana muchungwi. Nok mana muchungwi, aswk buko nok kaham khungsa bai ta poito se. Kebo ri manai kwrwi je. Hani no oko, o hani kutha tangjaknai je. Malai mai hinyo mankho wainyo. Man hin bole abo tak bo buijo buibo mano ta man kha khe kok no sao. Iko aw bukhuk iko bo belai belai iko dukhu nangjagwi kha dukhu nangwi sai tongkha hwnkha khe bono kisa iko amchaini takhuk tei bukhuk song je o video no nugwi tongnai rok no nukhna bini nukhung no bahai wngwi tong pura haino chajaya chukjaya hwnkhe bono kisa maya nangphai jadi hinwi ang bo kha khaio maya nangphai di takhuk tei bukhuk song. Aswkno ani video ko bobo sai khlai jak kha. Tabuk watwi thakya ko watwi phai tongo. Watwi phai tongo iko. Tabuk thang phai. Nokha gurum phai khe se bini bwkha se kwrwi phai pho pura haino. Mwtai se ma jak pho pun jora jora bangsuk kha. Hingke abono ang tabuk khe hinchio.